Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke baphulaphula ke sithethe ngemeko ka-Arsenal Velebhayi kunye ke nale nkwenkwanyana ke yakwa-Batman. Ndibuhlungu ke baphulaphula ke yenye yezinto ezindenza ndiyenze ke le video into yokubana ndithi ndawukujonga indlela aba bafana bebedlala ngayo kwi-Cape Town Spurs, belithemba negugu le-Cape Town Spurs. Lapho ke iKaizer Chiefs yanza imigudu yalwa into yokubana ingasihamba iinkundla zamatyala ifuna aba bafana ngale ndlela abaphefoma ngayo, ngala combination yabo, ngala ndlela bebedlaliswa ngayo phaa kwiSpurs. Yanemibono imanagement eKaizer Chiefs into yokubana ke xa benosuka nala mdlandla wabo phaa kwi-Cape Town Spurs bazokubeka apha kuqela leKaizer Chiefs, ngenene nangenyaniso bangayiphakamisa iKaizer Chiefs. Nyani ke baphulaphula bathe bayiwina ke case ke imanagement eKaizer Chiefs ke babafumana aba badlali bobabini bazokubabeka apha ke phefeni eNaturena. Kwenzekile ke ngoku sibona ingathi ayizimiselanga kukubasebenzisa iKaizer Chiefs. Novelebhayi lowo ibani mfaka ukugqitha iimetshi ezintathu nezine ingamsebenzisi. Umbuzo umileke, ingaba kutheni na iKaizer Chiefs ingabasebenzisi aba bafana ngoba ibathenge bedlala ngexesha elinye kwi-Cape Town Spurs? I-combination yabo ile ifunekayo. Kutheni ngoku ingathathi la combination iKaizer Chiefs ke yabafana phaa kwiSpurs izoyidibanisa apha kwiKaizer Chiefs? Bobabini ikibonto okubana xa ibafake bobabini benza laa nto bebekade beyenza phaa kwi-Cape Town Spurs, akho mohluko na bangawenza apha kwiKaizer Chiefs? Ngoku babonakala neSpurs sisithi tshotsho mhlawumbi ezintliziyweni, naku ke le team yanithathayo ayinisebenzisi. Kutheni iKaizer Chiefs ke isenza laa nto? Ingaba imanagement eKaizer Chiefs okanye ngaba abaqeqeshi bobabini abasiboni isidingo sokubasebenzisa okanye abana-plan okanye kwisystem yabo abangeni aba bafana babini? Ngoba ekugqibeleni xa inobasebenzisa iKaizer Chiefs ngalaa ndlela bebesetyenziswa ngayo siSpurs, mhlawumbi mohluko phaa ungakhona. Enyanisweni baphulaphula ke asuziyibalekela into ethi iKaizer Chiefs inazo ii-players baphulaphula, qha andiyazi into eyenzeka phaa kwabantu bakhowutsha iKaizer Chiefs, noba abakwazi ukuzihlanganisa ezi players okanye bayohlulakala kwazezi players okanye bayohlulakala yiKaizer Chiefs. Ngoba uthi wathi ukujonga nazi ii-players zikhona phambi kwabo kodwa bayaqhubeleka basetha iskim ngendlela erongo, bayaqhubeleka benza xa betshintsha okanye imetshi phakathi bezama ukutshintsha befaka ke ama-reserve wabo, bathanda ukwenza izinto ezingahambelani nale ndlela thina okanye abantu bayibona ngayo. That is why ndisithi ngaba na iproblem ilapha na kwaba baqeqesha okanye ikwi-management. Ngoba umbuzo endinawo, kutheni uVelebhayi nale nkwenkwanyana yakwa-Batman bangasetyenziswa iKaizer Chiefs? Ngoba ke babazamile uMduduzi Shabalala, bamzama uMfundo Vilakazi, bamzama uPulemoti. Ngoku kumele ngokuba babazame uVelebhayi kunye noBatman, ngoba babathathe beza kubasebenzisa baye bathetha igama ke abazibophelela ngayo okanye abazithethelela ngalo kubalandeli beKaizer Chiefs. Sabe bebesithi khona baneemetshi ezininzi zeze-CAF, zeze-league, zeze-Nedbank, akho play ngazufumana game time phaa kwiKaizer Chiefs. Kodwa uzothi ga ngoku kunee-players ezingazange zadlala kwazona, kuphindaphinda ii-players ezenze mistakes kuphela, kunee-players ezinganikezwa kwathuba. Andiyazi into eyenzeka phaa, laa nto iphelelisa ngethemba. Wawuthi ukuyicinga ubona into yokubana kwale league ikusingathi iKaizer Chiefs ayizukwazi ukuyithatha xa iqhubeleka isenza izigqibo ezilolu hlobo baphulaphule. Le nto ndifuna ndiyive ngani into yokubana nina nicinga ntoni ngoVelebhayi kunye noBatman ngendlela bebephefuma ngayo kwiCape Town Spurs? Kutheni ithuba apha kwiKaizer Chiefs bangalinikwayo bake babonakala into yokubana baphetheni esandleni? Ewe,
bayamfaka uvele bhayi futhi iyabonakala into yokubana unxanelwe ukudlala ulambele ukudlala akafika aphoxe abantu xa ingenelo ufika adlale bamfaka lo mizuzonyana emincinci ke uBatman asikamboni incaka santo kubana into yakhe ibheka kweliphina icala utheni ba ke babafake bobabini njengalandlela bebedlaliswa ngayo kulapho ke umkhomba ndlela wabo wawubonakala khona ndifuna ke baphulaphula ke nike nitsho into kubana niva njani nize ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.